Aro buma bodol rok je manwi tongmani je Orunodoi ni bisingtwi rang. Tabuk nok jodi kaisa samung khlai liya hwnkhlai oborok rang tabuk o rang rok tabuk aro maniya wng sinai. Obo hai khe saklaimung. So, jotono lamsogo nok naitongo ATP News, ang nokni tako Akshay Tripura. Video no paiya sak jora naitongmani bagwi nok jotono haidok khlaijago. To, takhurok je tabuk Assamo je Orunodoi hinwi kaisa bisingtwi, je Assam sorkarni Orunodoi hinwi kaisa platform ni bisingtwi je bwrwi buma bodol rok rang manwi tongmani, oborok tabuk nok jodi kaisa samung nok sei formality no pura khlaiya hwnkhlai, o samung no nok pura khlaiya hwnkhlai nok mase mase je mase biti rang manwi tongmani, o rang rok tabuk manya wngnani chance tongo, obo hai khe saklaimung Assam sorkarni bisingtwi takhurok. Obo samung wngkha de nokni je Aadhaar card, je Aadhaar card bai bank account obo properly, mane obo pura puri nokni oro link tongwi nangnai. Aadhaar card bai je bank account obo pura puri link tongwi nangnai, plus nini Aadhaar card bai mobile number. Oborok joto link properly nini tongwi nangnai, pura puri obo joto link tongwi nangnai, obo wngkhlai se nwng properly mase mase agini hai khe Orunodoi ni rang nini account o haphainai. Obo hai khe saklaimung takhurok. Kwbangma tabuk aro kaisa kok takhurok je onek confuse wngjaknai kok, je onek wanajaknai kok ba onekta chungwi manya wngjaknai jati kok. Obo wngkha nini je MP, bortomani MP and ex MP babibo sinijagwi tongo and sangsod kaisa MP. Hwnkhlai tabuk social media ni bisingo bahai khe i koyek din ni bisingo birat khe social media ni bisingo viral wng tongmani nugo and Tripura news rogo million to million rok bo nukjagwi tongo views thangmani rok and kwbangma alag alag news channel rogo alag alag borokni oro kok silchalaimani ba kok tisalaimani obo hai khe nugwi tongo. Obo wngkha je tabukni MP and ex CM, ex Chief Minister, ekjon ex Chief Minister and tabuk bortomane MP. Abo wngkha borom gwnang Biplab Kumar Debni nok jotono hoitoba nugwi mankha na. To obono ATP News tini explain khlai rwnani phaimani nokni bwskango jotono Tipra kok bai othoba Kokborok kok bai sarai sarai khe swbai sopoi sai khna rwnani bagwi. Obo wngkha takhurok je lai thangnai dino chwng kwbangma je photo nugo, je bo naki kaisa Karnatak ni kaisa doctor bwrwi bai bo bini abar nukhung khanani thangwi tongo ba bo bai kaijaknani thangwi tongo. Obo hai khe mampli kasui phaimani nukjakha social media ni bisingtwi kwbangma platform ni bisingtwi takhurok. Obo bwswk jora twi kubui ebong bini pura kokmalama bo bahai. Obo twi rokno ang tini sai khna rwnai, video no paisa jora nai tongdi. Obo wngkha Biplab Kumar Deb lai thangnai dino je Karnatak ni, yani ki Bangalore, Karnatak ni kaisa doctor bwrwi bai kaijak sinai ba kaijaknani thangwi tongo. Obo je agini bini bwrwi bai, agini bini bwrwi bai properly je court ni, court marriage khlailaimani je court ni processing ni mote joto kisu formality pura khlaiwi tabuk abar notun babe kwtal babe khlaiwi kaijaknani thangwi tongo and bumani saklaimung bai obo hai khebo saklaimani nukjago kwbangma borok rok takhurok. Bumani kokni bisingtwi bumani kok bai bo tabuk kwtal nukhung khanani thangwi tongo obo hai khe saklaimung. To, tabuk swk jora twi and je chini borom gwnang Biplab Kumar Tripura, sorry, Biplab Kumar Debni bwsa already dui jona tongo, swkangni bini bwrwi bai tabuk motamoti sikla soknani nai tongkha, plus ba sikla sokjak takhurok. To, tabuk je obo hai khe je ekjon ex chief minister obo hai khe jodi hothat sa khe alka ba tabuk abar kaijaknani thangwi tongo ba bwsa chakle sikla wngjak wng to twibo abar kaijaknani thango, obo to ekta confusion wngjaknai ba ekta mane mungsa bujimaya wngjaknai jati ekta kokmalama takhurok. To, but tabuk phano je sak kwpra ba je Biplab Kumar Deb, borom gwnang Biplab Kumar Debni bukhuktwi ba se o je ba o bwrwini je Karnatakni o bwrwini bukhuktwi kunu oboni bisoino twi kunu kok saklaimani nukjaya kho, oboni bisoino twi kunu kok tabuk swk jora twi kasai phaimani nukya kho takhurok. To, tabuk aro kaisa kok wngkha jotono tabuk je Tripura ni top jeta hotel, top hotel sinijakmani, jeta top mane sobche top hotel, Tripura ni Polo Tower Hotel o phainai 24 June 2026 ni dino bongni reception wngnai hi obo hai bo mampli kasui phaikha, obo hai khobor mano takhurok. To jotoni no, jotono tabuk srai srai wngnani bagwi ba clearly kokno ba clearly o khoborno bujinani bagwi jotono 24 June 2026 ni dino no mana singlai sinai. Ba obono no ma nasilai sinai je o dino sei Polo ba o Polo Tower Hotel o bongni reception wngnai hiye khobor mano tokhorok. So video no paisa jora naimani bagwi jotono hambai. Tini video aswkno malaino wara next video o. Obo hai khe ATP News bai kwrwngwi tongmani bagwi jotono hambai. Jotono khulumkha, jotono salgam.